Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di partingkian on, ari na uli, ari na denggan. Di hamuna haha parhundul nami, raja i Simbolon. Nunga tutu nangkining hujalo hami jambar juhut na tabo sian raja ni borunta Siburian. Nang songon i dison sinamot ni borunta. Tongtong do hami pasahathon tu hamu sinamot ni borunta, sinamot na godang i. Asa anggiatna tutu di partingkian on na gabe boi hita sisada tahi, sisada oloan, sisada anak, sisada boru. Di angka ulaon ni borunami, borunta, nang songon i beremuna, helanami. Dison ma hita tutu na gabe marjanji. Molo adong di angka ulaon ni anakkonta, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Jala on do lapatanna, na gabe parpadananta di bagasan sadari on, hupasahat hami tu hamuna tintin marangkup. Adong do songon na ingkon na tutu na mandokkon, hot pe jabu i, hot margulanggulang. So hot pe bere i, na tong do i boru ni tulang. Molo tung pe boru Tompul, borunami on, anggo di jolomuna i na gabe boru Simbolon do di bagasmuna. Alana sisada anak, sisada boru do hita, di angka ulaon aha pe annon, di angka na masa di raja ni borunami, nang songon i beremuna nang helanami. On pe haha doli parhundulnami. Sinamot na godang i tong do hupasahat hami tu hamu. Asa sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe na hupatupa hami sian sinamot na godang i, tintin marangkup tu hamuna, las ma rohamu, gok ma pasupasuna. Jadi on pe di hamu haha parhundulnami, pasahat hami ma tu hamu. Jadi i do tutu dohononnami ma tu hamu anggi doli. Songon upa tulang manang sitintin marangkup dipasahat hamu tu haha dolimuna. Mauliate dohononnami, lumobi ma di Amanta Debata. Dison las rohanami, sisada las ni roha ma hita anggi doli. Asa anggiat tu joloan ni ari on, taboan di bagas tangiangta, berenami nang borunami, borunta, ba asa sidapot las ni roha nasida. Gabe. Suang songon i do di ho bere Paras. Sidohononku tu ho, tulangmu Simbolon, alai ialap ho boru Tompul. Borunami do on bere. Da. So tung marmeam-meam ho. So tung ipaila ho angka tulangmu dohot nantulangmu sude da, dohot ompungmu da. Jadi burju ma ho bere dohot borungkon mambuat rumah tangga na bahagia. Sisada dok ni roha ma hamu, sisada las ni roha. Denggan hamu saroha tu dolok tu toruan. Asa tong dipinta Amanta Debata di hamu angka pamasumasuon nang songon i angka pansarian tu joloan ni ari on, denggan da bere da. So tung unang marbadai hamu, denggan hamu da. Unang ipaila hamu tulangmu dohot nantulangmu dohot ompungmu. Jadi i pe tutu haha doli, nunga denggan be tutu dijalo hami. Pos rohanami, sisada boru hita dison, anggiat ma taboan tu joloan ni ari on di bagas tangiang, tubuan anak tu tubuan boru ma borunta on tu joloan ni ari on, asa lam martamba las ni roha di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami haha dolimu. Nuaeng pe pinta hamu ma gondangta. Hami ma minta haha doli. Gabe jala horas. Amang parmusiknami. Gabe amang, gabe. Naeng ro ma hami marsijalangan dohot haha parhundulnami, raja i Simbolon. Gabe amang, gabe. Asa baen damang gondang na ribur-ribur i. Salam sehat ma ate di hamu haha doli parhundulnami. Santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. O tangan dongan sahuta, na ro tu pesta uju ni anaknami on. Nunga udur pe hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang ni pangoli on. Ala Boru ni Sepedi.